បាទសូមអរគុណគ្រប់ស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តវិលមកកាន់ បបញ្ចិតសូមកុំភ្លេចចុចជឿឬក៏Subscribe អញ្ចឹងកុំអោយខានពេលយូរយើងចូលទៅសាច់រឿងដូចតទៅប៉ះឆាំងភឿនៅថ្ងៃទី27ចុងសប្តាហ៍នេះកែរំចង់សង្ឃឹមរហូតដល់77%នឹងអាចយកឈ្នះលើកីឡាករកំពូលឌឺអំនូតរូបនេះអញ្ចឹងតេតតងទៅនឹងការប្រកួតនៅថ្ងៃទី28ខែនេះត្រូវនៅថ្ងៃអាទិត្យគឺការប្រកួតនៅក្នុងកម្មវិធីដ៏ធំមួយគឺព្រឹត្តិការណ៍ ដែលមានសមាជិកកីឡាករកម្ពុជាបួនរូបចូលរួមប្រកួតនៅក្នុងមហាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏ធំសម្បើមមួយនេះហើយមានទាំងអាជ្ញាកណ្ដាលលំដាប់ថ្នាក់ពិភពលោកមកចូលរួមកាត់សេចក្តីអតិថិជនមិនធម្មតាអញ្ចឹងកែរំចង់ស៊ូនចានីណាកីឡាករយ៉ាមខេមរាកីឡាកររឿងសរវត្តសុទ្ធសឹងតែត្រៀមខ្លួនចូលរួមប្រកួតនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ ហើយរឿងសម្ព័ន្ធក៏គេបានបលើយពាក្យសម្ដីតាក់ទងទៅនឹងការផុសត្រាមារបស់កីឡាករតែបន្តិចទៀតបានជាខ្ញុំលើកឡើងថាគាត់ដាក់ចំចំនឹងរឿងអីយើងងាកមករឿងកែរំចង់បន្តទៀតកែរំចង់គាត់បាននិយាយថាថ្ងៃ27នេះគឺគាត់វាយឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពតាមអ្វីដែលគាត់មានប្រមាណគឺគាត់បញ្ចេញឲ្យនឹង ហើយគាត់នឹងព្យាយាមយកជ័យជំនះលើកីឡាករឆាងភឿនឹងឲ្យបានអានឹងគឺជាការតាំងចិត្តដ៏ល្អរបស់កីឡាករកែរំចង់អញ្ចឹងយើងចាំតាមដានហើយក៏ដូចជាចូលរួមខមមិនលើកទឹកចិត្តដល់កែរំចង់ទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការជួបជាមួយនឹងកីឡាករខ្លាំងលំដាប់មួយរូបដែរនៅស្រុកថៃអញ្ចឹងតេតតងទៅនឹងសាច់រឿងកែរំចង់យើងក៏សូមបញ្ចប់យើងងាកទៅមកសាច់រឿងទៀតដែលតេតតងទៅនឹងរឿងសព្វ័នទ្រាំមិនបានដាក់ចំចំរឿង មានអីមិនល្អឲ្យតែចេះតស៊ូជីវិតមានន័យមិនទាន់ល្បីហាត់ឲ្យល្បីដល់ពេលល្បីអ្វីៗរត់មករកយើងហើយតស៊ូបងប្អូនហើយបងមិនទាន់ល្អគ្រប់10ទេបងនៅប្រឹងហាត់បន្តទៀតអញ្ចឹងរឿងសព្វ័នរឿងសព្វ័នបានផ្ដាំផ្ញើទៅឲ្យកីឡាករថ្នាលកម្ពុជាក៏ដូចជាយុវជនកម្ពុជាដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់ចូលរួមហ្វឹកហាត់ អ្វីសៃប្រឡូកនៅក្នុងវិស័យបដាលគុណខ្មែរបងយើងឃើញថាមារយៈនេះគឺឃើញថាមានការឆ្លោយឆ្លងគ្នាមានកីឡាករខ្លះបបាក់ខ្លាំងផុសក៏មានការរីកគុណហើយរឿងសព្វ័ននេះក៏មកផុសថាគាត់មានអ្វីៗសំខាន់ក៏ដោយសារបដាលដែរពេលដែលមិនទាន់ល្បីគឺគ្មាននរណាគេស្គាល់ហើយអ្វីៗក៏មិនទាន់រត់100យើងដែរពេលដែលយើងល្បីអ្វីៗនឹងរត់100យើងដល់ខ្លួនឯង អញ្ចឹងរឿងសព្វ័នគេផុសនឹងគឺផុសលើកទឹកចិត្តដល់យុវជនកម្ពុជាដែលមានបំណងចង់ចូលរួមប្រឡូកនៅក្នុងវិស័យប្រដាល់គុនខ្មែររបស់ជាតិកម្ពុជារបស់យើងអញ្ចឹងរឿងសព្វ័នគេមានវត្តមានប្រកួតនៅសប្តាហ៍នេះដូចគ្នានៅសង្វៀនខារបៅដណ្ដើមប្រាក់លានរបស់ CBA អញ្ចឹងសង្ឃឹមរឿងសព្វ័ននឹងវ៉ាន់វឿនគេចាប់ដៃគ្នាប្រកួតជាមួយកីឡាករថៃដណ្ដើមប្រាក់លាននៅ CBA អញ្ចឹងមានការឡាយព្រឹកមិញរឿងសព្វ័នធ្វើការហ្វឹកហាត់រត់អីជាដើមហ្នឹងក៏មានការរីកគុណទៀតថាហាត់បដាឡាយបដាអញ្ចឹងមានពេលណាហាត់ហ្នឹងហើយមានអ្នករីកគុណណាឯខ្ញុំក៏បានចូលទស្សនាមកផ្លែដែរគាត់ថាខ្ញុំរវល់ដែរខ្ញុំក៏បានទស្សនាអីយូហើយរឿងសព្វ័នក៏ដាក់ចំចំគឺត្រូវហើយយើងប្រឹងប្រែងទៅពេលដែលយើងល្បីគឺអ្វីៗគឺមានគ្រប់បែបយ៉ាងអ្វីៗនឹងរត់100យើងដល់ខ្លួនឯង
nên cái prang prai nhá nè đối lai chật ra prang prai nhá prang prai trong rom miên ngày nâng nên lai chật tre lai chật ra nên đôi lần phải nha đôi bôn giật thi đôi chia sọc thi hai ca ca sọc rất ấy sẽ đặt nẹt sầm nong đi sẽ nẹt thôi ca sầm nong đi nên sọc thái rồi tai cái ai phơi chứ cái la co lọ bay lục đắp và tê hoàn chẳng biết đâu nick trong sông panam cha từ cái la co mui chấm nuôn cô tài còn bạn tất chất prang prai và to thiệt đôi chị em không tham ai ấy nãy bọn em không tham ai đa xa chụp nhom đấy ai sừng không thạp bọn ban tu sơn ao video này hay bọn prang prai lang vinh vây dương và panh nó miên là ca và to thiệt mới từ dây này nãy dây này nãy đó thằng cái đánh cho quỳ dùng viên phong nãy từ dây này nãy ai prang prai sa một mọt lập bay lập bay lang vinh nãy dùng viên nãy có trong ban dây này nãy từ bay đấy cười đấy lôi ruột mà rồi chập chập rừng đang cứ về chưa cả phần ai nhóm panam cha từ vùng noi ấy cho đau mà lâu vùng nồi cái lò cái ná nơi cái lở á vùng nồi cái đuôi cái la co thay nó poly pram đôi sai chỉ cung mình ban mà tập phong vùng nồi là lấy đồ club á nè đồ club ấy vùng nồi đừng long sụp hi đồ club chẳng tệ tôn tình nâng sai cho rừng rừng sụp hoàn đại chóm chóm cứ rừng nâng ai rừng học tha nẹp bật đal bật bạ chơi cho nâng rừng sụp hoàn tha về để dân hát là bay tới hầu bây giờ vay nâng rút mà rồi chứ là anh trong nay em mơn sợ phía khá là ấy chân hào ấy nâng cứ kì là có sắp mai cơm ai xin chết bà răng ô mà đài trai ba cây đồng chóng nơi bà răng khai cao ấy nít thua chanh mơn sợ phía cao lập chân em bì bò đọc rạm phí còn ông cam vị thi rìa hú pháy bọn tay bọn man bọn cút bọn to bọn bò kế thua bà lò nè còn ông nô miên tàng chân hào chàng phự tiệt hồng hai còn bùa rồi bò kế cứ rồi hôn tập đo mà mai bài sập bùn chẳng tội vay mua nhóm đó dây lê nhập vực màu có đây nhóm mà mạch cao dẫn cái là có sắp bay không mới đó mà mạch bạc buồn hay bong cao chó ba năm mà mạch học phẩm phẩm ô bà và bà dựng tiếp á bởi chơi chất mơn thì phía ban trăm là cái gì ô bà và bà tiền bọn nó và bà cho chắc bàn trang phụ vay chứ này cái là có sắp bay không ai đâu ô sao à mà mạch bạc buồn bùa mình tên hay trong này ai bong cài trong trang ban tâm mày học chiến bong cài trong trang chơi trong nhóm ở ban trang đo sma nhóm là trong sma chứ thật trong sma nhóm chứ nhưng bà vay cho mùi cái la co sao bài không ai nó bà phụ màu còn nhưng trong sầm khán dương mưa lời ca tăng chất thà ta bong cài trong trang miền ca tăng chất và ban na hay ngày thì mà phải một phần dương chụp kia ngày mà phải một phần dương chụp kia nơi Town Full HD TV sắm rạp ca cho room tu sắm na ở bar ở phía chân cam buổi chia sắm rạp ca bộ cút không cam với team ma phai quân không ai đam miên cái là co cam buổi chia buôn room cho room bộ cút nâng hai khi ông co tại cho room tu sắm na hai co và hai cho anh miên ca like trong phục mai bom phone complete cho room control có đôi chỉ comment đo cái là co cam buổi chia chứ sắm rạp ca lưu thực chất hai bong cai đồng trong mình đang giang này giang này đấy ba chàng phự nâng ai còn mình đăng giang này giờ này đây pa cho mùi cái là co bà răng sáu bảy không mai còn pu mà mai bảy sập buồn, sầm rạp cao vay ta đam pin nữa bà răng, ai còn sầm chun po ao giờ cái là co cam bị chia từ tu ban chục chơi chẳng oh không ca bạc cuột nơi không pratica mà vay còn không mai, chẳng khi ông sầm bạc thèm thì mơn sập phía cái chia cái là co bà răng nắng cứ chia thời gian toàn mơn sập phía toàn đường mặt đường mỏ cái là co bà răng này cứ kêu xây và cài toàn đây tại đây cái lò chẳng mơn thì phía cả chuyện này nó cứ chuyện toàn mà toàn chai chai hay cả nó mơn thì phía kia tới cái ban từ tour ban là sai cả vật mặc sai cả đâu cái ban sai cả bạn mặc sai mà vinh cả nó mà tam trăm trăm hai giờ tới một cuộc chụp mui nâng nia rằng hai con có mai này đấy tới chụp mui nia rằng hai con có mai mơn thì phía hai miền cả là co cam và chia dân tới vay là pi bê rụt tiền nâng mà tam trăm trăm hai vay đã dân sau sai cả đâu lại dần triệt vừa bàn lò thế là ra khâu lẹ can được cả cái thằng khâu lẹ can được cả ập dồn xin chắn ôm ai đấy bọc quạt bọc cuộn bọc kê buôn pram bọc cuộn trong cào đấy ở đại trang thế cái lò cái thợ chân trang phứ ở cam bị chia bao dương vinh bong cài đồng trắng có pi bọc cuộn trong cào có khơi than lò đấy pi bay bọc cuộn nắng vừa miền chân nhà nằm bài doan ở tại chân nhà nơi con cam ai phun sụt răng đại chỉ rừng lò chắn dương trăm ốt là ngay thì mập hay bẩm bẩn thà ta rừng thà ta cài đồng trang ai dưới chân trang phứ thế bà sao dưới chân trang phứ so với chị ai khơi tha cài đồng trang ai miền tam
លេងគ្នាឲ្យកក្រើកនៅបារាំងជាមួយកីឡាករស្បែកខ្មៅហើយដោយសារគេឈ្នះឆាងភឺដែរបើស្អីយើងឈ្នះឆាងភឺទៀតមានន័យថាសមត្ថភាពរបស់យើងនឹងគេគឺវាអាចស៊ីសងគ្នាបានអានឹងជាការគិតរបស់ខ្ញុំឲ្យពួកម៉ែបងប្អូនកុំភ្លេចចូលរួមខមមិនលើកទឹកចិត្តដល់កីឡាករកែរំចង់ផងអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹងសាច់រឿងទាំងអស់ក៏សូមបញ្ចប់ជាចុងក្រោយប្រដាល់ KH ឬក៏គុណខ្មែរប្រដាល់សូមអរគុណគ្រប់និងជម្រាបលាបាទសិល្បៈគុណខ្មែរជាកេរដំណែលពីដូនតាមានប្រវត្តិដ៏យូរលង់មានប្រវត្តិដ៏អស្ចារ្យសិល្បៈក្បាច់គុណដែលល្បីក្នុងលោកកាប្រទេសជាច្រើននៅក្នុងលោកតែងតែពោលសរសើរថាក្បាច់គុណខ្មែរខ្លាំង